For di djamars diesinku di sèptèmber 2020 i te un próksimo aviso, tur establesimentu na Kòrsou ku no ta vital mester sera pa dies or djanochi. E motibu pakiko ta hasi esaki pasobra ya ta konosí ku diesshete di sèptèmber esta djaweps toke de keda ta na vigor. I den e kaso aki bo mester di un ora di tempu mas o ménos pa bo por kore yega bo kas, esta e personanan ku ta traha den kualke un di e instanshanan aki. Den e kaso ku bo instansha, esta bo establesimentu, ta sera òf tin ku sera promé ku dies or di anochi, bo ta apliká simplemente e pèrmit ekonómiko ku bo a haña. Esta, si bo pèrmit ekonómiko ta bisa bo tin ku sera ocho or di anochi, ta ocho or di anochi bo ta sera. Esei ta djis un ehèmpel. Pero den e otro kasonan, si bo pèrmit ekonómiko ta pèrmití ku bo por sera despues di dies or di anochi, e máksimo orario ku bo por sera ta dies or di anochi, esta for di djamars diesinku di sèptèmber. Nos ke pidi bo koperashon por fabor pa nos kumpli ku esaki di manera ku despues di un par di siman, ora evaluá, nos por habri Kòrsou bèk liber di covid diesnuebe.